Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukaran mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. Arampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi murin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Mi pu, na isulud yu la pung masalese ding kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa, at agkatan la pu ring malda na makiabe tamu pung makibat kareng dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a bengi pu kekongan, mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios kaniting Santa Misa. Pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da di Maria Lucia Facundo, Joel Sison Sr., Precious Camille Sison Rosco. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan di Sheilali Facundo Villacruel, Ruth Macapinlac, Joel Sison Jr. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Honorio Pamintuan Sr., Romeo Lagman, Felisa Lagman, Roselyn Lagman, Bonifacia Lau, Perfecto Lau, Francis Lau, Carlito Lau, Catalina Lau, Cesar Lau, Richard Esposo, Rosalie Esposo, CJ Lau. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez at ding kayabe pari, Father Jasper, Father Meg, at Father Mark Anthony. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, sisian tala ring kasalanan tamu, ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya ampong alang anggang Dios, pinili mung mibayu ngan ing sablang bage kang Kristong Anak mu, a Ari ning banua ampong yatu. Ding sablang lelangan mitimawa la sana ibat king pamanalipan ning kasalanan ampong kamatayan. Ban kanita, makapanampang lang kapanyamban king kamalan mu, at makapakiagum la king pamidalit king alang anggang kapurian mu. Iti aduan mi keka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Ding sablang tribu ning Israel, linapit la kanita kang David karin Hebron. Lawan yu pu, ngarang migsalita, e ke aliwa kekayu, laman yu kami at daya. King mengalabas a panaun, kanitang i Saul ya pa ing mimiral kekami, ikayu pu ing menimuna king Israel, king sabla rang pamakilaban, at ing Ginu nganang sinabi kekayu, Ika ing taung maging pastul ning balen kung Israel. Ika ing maging pamuntuk ning Israel. Makanyan la pin migsarya king ari karin Hebron ding makatua ning Israel. At ing aring David, ginawa yang metung a kasunduan kambe ra karin Hebron king arapan ning Ginu. At ila, tigtuganan deng laru king buntuk, antimong ari ning Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mesaya ku nyang sinabi ra kanaku, Tara, munta tamu king bale na ning Ginu. Mesaya ku, inyang sinabi ra kanaku, Tara, munta tamu king bale na ning Ginu. At ngeni atyu tana makatalakad kilub ting pasbul ning Jerusalem. Mesaya ku nyang sinabi ra kanaku, Tara, munta tamu king bale na ning Ginu. Iting Jerusalem, kanayu nang tangalan, kasanting na, kaayus na king pangalari na, karing pupunta la ring dai, ring dai. Israel. Ban pasalamat king Ginu, antimo ing inutus na karing ding ari ning Israel, maglulukan la, ban mukum karing karelang sasakupan. Mesaya ku niang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale na ning Ginu. Mesaya ku niang sinabi ra kanaku, tara munta tamu king bale na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Colosas. Kaluguran kung kapatad, masaya tamung pasalamat king Ibpa at mekapalyari king pangayagum yu karing banal at kambe ra numabang kayu king kayarian ning sala. Uling ya linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian na ning Anak nang pakamalan. Ing Anak nang menatbus kekatamu, at mamatawad karing kasalanan tamu. I Kristo ya ing larawan ning Dios a e mayayakit. At ya ing anak a pangane a atin kayupayan karing sablang melalang. Uling king uli na, melalang ing sablang atyu banua at keti king labuad, ing sablang mayayakit at ing sablang e mayayakit. Ding trono, ding dominasyun, ding pamuntuk, ding upaya, ing sablang bage melalang king kapamilatan na at para kaya. Bayu melalang ing nanu pa man, ya atin na yu at kayagum na, ing sablang bage mirinan sarili nang kabilian. Ngening ing banal a kapulungan ya ing katawan na, ya naman ing buntuk na ning banal a kapulungan. Anti na ning ya ing kamumulan, ya ing pangane karing mipasublian mie, inya sat ya ing sukat makapaigit dili king sabla. Ing Dios mismu, birian na king ing kabilugan a kadiosan makasaut king Anak na, at ing sablang bage keti king yatu o karin banua, isut ning Dios king sarili na king kapamilatan ning Anak na. Tinatag ning Dios ing pamikakasundu king kapamilatan ning kamatayan ning Anak na king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian David a ibpa tamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ding dakal a tau atilu karin, manalbe kang Jesus. Ding mapilan karing pamuntuk a Judio a makabusal karing tau, piglibak de, ngarang sinabi, "Linigtas na la ring aliwa, alben tamu ngeni nung agyu nang iligtas ing sarili na. Anti na ning ya kanu ing Kristo ning Dios a pinili na." Ding sundalus mekiabe-abe la naman king pamamalkara kaya. Lepitan de at inalukan deng alak a maslam, at ngara, "Iligtas mu ngeni ing sarili mu, nung ika pin ing ari da ring Judio." At ing metung a karatula a binili ra king kabuntukan na, at anti kening makasulat, "Iti ya ing ari da ring Judio." Pati na itang metung karing kriminal a kayagnan nang makapaku, mekitambulug ya king pamaglibak kang Jesus. "E wari ika ing Kristo? Iligtas mu ing sarili mu at pakiligtas mu kami naman." Dapot ita namang metung a kriminal, sinalabat ya at inamanuan ne, ngana, "Talagang ala na kang takut king Dios? Pare-pareu tamung makapaku king krus. Dapot ikatang adua, sukat kekata ing magdusa, uling pangaintuliran ing depatan mu. Dapot ing taung iti, ala yang depatan nanumang marok." At nganang sinabi kang Jesus, "Jesus, ganakan mu ku sana, potang miras na ing pamag-ari mu." "Sasabian kung tutu keka," nganang mekibat Jesus, "ngeni mu rin aldo iti, makiabe ka kanaku king paraiso." Ing mayap nang balita ning Ginu. Pasibayu pu, mayap a bengi kekatamu ngan. Kaluguran kung Among Noli, Among Meg, Apung Mark Anthony, at kekayu ngan pu, kaniting bengi pu, kaniting Domingo, pagmasusyan ta ne ing solemnidad nang Jesucristo, Ari ning meto sikluban. Last September, karin king London, England, mewala ya ing karelang reyna, Queen Elizabeth II. The late queen is regarded as the longest reigning living monarch before her death at age 96. Ding ari ampong reyna pu, ding prinsipi ampong prinsesa, kalupa nang Queen Elizabeth II, usually kilala tala mu at akakit tala rening ari ampong reyna king TV, karing history books king eskwela. You are very lucky if you would meet a king or a queen or a noble blood in your lifetime. Uling ing pangaintindi tamu karening ari ampong reyna, mayupaya la, matas lang tau. They are on another level. E tala kalupa lebel. Why? Because when you are a king, you hold power over lands and over people. Makatuknang ka king metung a kastilyu, makalukluk ka king tronu, makaimalan kang magarbu, makakorona kang gintu, makapalibut kang alipan, iti pu ing aintindian tamung larawan nung isanu at nung nining metung a ari. Rich, powerful, wealthy. Anya pin pu ding minunang ari, king karelang litratu o painting, nanu mu pu ing usually a tatalnan da? Tatalan lang sedru, scepter, showing that they hold power. At tatalan lang globu, the symbol of the world, showing that they hold power over the world. King yatu kanu, atin lang kayupayan. At uling mayupaya la ring ari, e da man ning kai buring mirungisan ren. E da man ning kai buring tuklu king gabun den. E da man ning kai buring utusan den. Because kings are supposed to be the ones being served. Ila ring istiman at pagsilbian. Anya pin patse wari ing metung a makaanak keka, bigla na kang inutus. Ikang mas matua keya, nanung pakibat mu usually? Prinsipi ka wari, ban pagsilbian da ka. Donya ka wari. That is our understanding of who a king is and what kind of kingship he brings. Ngening Domingo ngaku pin, kaluguran kung kapatad, ing Santa Iglesia, ing banal a kapulungan ning Dios, mipagmasusyan at babie tamung parangal king Ginu tamung Jesucristo, Ari ning meto sikluban. It is the great solemnity of our Lord Jesus Christ, King of the universe. And Christ the King Sunday is the last Sunday of our church calendar. Uling tauli ya, metung ya iting pamupus. Dapot e mu pu pamupus, nune pamamuklat mu naman king metung na naman bayung banua, a nung nukarin sana iya, ing Ginu tamung Jesucristo, ing mag-ari. Nya pin pu karing certificates a tatanggapan yu, susulat taya yan. For example, today, November 19, in the year of our Lord, 2022. Buri tamu, mag-ari ya karing pusu at pamibie-bie tamu anggang-angga. Ining solemnidad ning Kristong Ari, halus bayu-bayu ya mung kapagmasusyan. Miyabe ya antimong opisyal a kapagmasusyan ning Santa Iglesia anyang banuang 1925, king pamanimuna nang Pope Pius XI. But why did the Pope include this feast of Christ kingship. Uling anyang banuang 1925, dakal a ari kareng aliwang bansa ing mipapate. And there was a looming world war. Dakal mangayupaya, dakal mag-ari-arian, dapot agyang dakal man ari ampong mayupaya, alang kapayapan. There were kings, political powers, wealth all around, but there was no peace. Alang kapayapan, alang lugud, alang masabal king balang metung. Anya inisip ning Papa na lawen ya i Kristo at tangalan ya antimong ari mu naman. To once again revere Him as our King, for He, our Lord Jesus Christ, brings peace. King Ebanghelyung mebasa, dimdam tamu ing pangapaku na king krus ning Ginu tamung Jesucristo. He was crucified. He died on the cross. In another gospel, in the Gospel of John, right before His passion, i Pilato kitnan ne i Jesus, "Ika ing ari da ring Judio? Are you the king of the Jews?" Nanu pung pekibat nang Jesus kareting kutang? Ngana, "Ing pamag-ari ku, ali ya kalupa ning pamag-ari a balu yu keti king yatu. My kingdom is not of this world." We are talking about our understanding of kings and queens, of kingship. But Jesus offers us today His kingship that is far from our understanding. Aliwa king aintindian ning yatu. So, nanu yang klasing pamag-ari, nanu ing klasing ari ing papakit nang Jesus? Our Lord Jesus Christ is a king on the cross, a suffering king, a servant king. Regnavit a lingo Deus. Buri nang sabian, He reigns from the tree. He reigns on the cross. Ing upaya nang Kristo, mayayakit masala king krus. Ing klasi ning pamag-ari na, pamag-ari ya manibatan king sakrifisyu na king krus. He is a king whose seat is not a castle nor a throne, but a cross. He is a king whose dress is not robes and silks, but loincloth. He is a king whose crown is not bejeweled and made of gold, but of thorns. He is a king who is not the one being served, but the one who serves. He is a king who does not pass a judgment of death, but a king who willingly gave himself and dies for his subjects. O ini pu ing pamag-ari na. His reign is love. His justice is mercy. And His kingdom is peace. Iti pu i Jesucristo, Ari ning meto sikluban. Panagkat ya pu iti kekatamu, itamung bininyagan a makiabe king pamag-ari na. By virtue of our baptism, we share in Christ's kingship. At uli nita, mayayaus tamu naman ban makiapus king pamag-ari na. That is, to be of service to other people, especially those in most need. Ding kaluguran tamung mangailangan, ding kapatad tamung alang bosis at detang malalakwan, ding kayabe tamung daralan kasakitan. Anya pung high school ku, king opisina nitang outreach ministry office mi karin king eskwela, Atin metung a larawan nang Jesus a aliwa ya pangagawa. Ining larawan, krus yang makapaku. Dapot ing aliwa o unique kaniting larawan, ala yang gamat. Angga ya mung pago ing larawan. Kitnan king madre, ating teacher a maka-assign king outreach ministry. Ot ala ne man pung gamat ing larawan nang Kristong makapaku ngayan? Sira ya pu ba o e ya meyari king eskultor? Sabi da kaku, ay ne, basan me ing atyu king kabitisan ning larawan. When I read the inscription on the foot of the crucifix, without hands, it says, "I have no hands nor arms but yours." Ala kung gamat, uling ika ing kanakung gamat. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. Talakad ta pu ngeni, pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting tauling aldo ning banua ning liturhiya, pagmasusyan taya ing solemnidad ning Ginu tamung Jesucristo, Ari ning meto sikluban. Kabang pigugunaman taya ing kabaldugan ning pamagari nang Jesus karing pusu tamu, manalangin tamu para karing sarili tamu at para king mabilug a yatu. Nga tamung manigapu, datang sana kekami ing pamagari mu. Datang sana kekami ing pamagari mu. Manalangin tamu para karing atyu karing posisyun ning upaya. Ban mamahala la sana kambe ning beluan ampon integridad, susuyu king pamangailangan ding tau, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Manalangin tamu para king banal a kapulungan. Ing tanda ning pamag-ari na, ban ibuklat na la ring gamat na king pamananggap karing taung ibat karing balang lahi ampon penibatan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Manalangin tamu para karing Kristiano ring balang sekta. Ban abe-abe tamung aintindian ing makaaring pangaparing mipagkalam kekatamu. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Manalangin tamu para karing sabla. A pauli ning pamagtagulaling da para king katutuan, pikakasaman ampon pakipaten da la ding atyu naman king upaya, ban mikatetagan lang manyadsad. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Manalangin tamu para kaniting komunidad ning kasalpantayanan. Ban matingid makiramdam king amanu ning Ginu, makasamba tamung pane king espiritu ampon katutuan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. O malugud a Dios, tiruanan mu kami king ing upaya ning pusu, maigit yang maula kesa king upaya ning pibandian ampong kayupayan. Pakiramdaman mu kami ngening pangadi mi, ing panyatang ampong pangatupad ning pamag-ari mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesus a Ari mi, kaya ing ligaya ampong upaya, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, bang ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi ya keka ing ain ning pangasut na keka ning tau. Panigapu mi king ing mismung Anak mu, Pagkalub na na sana karing sablang bansa keti king yatu ing kalam ning kametungan ampong kapayapan, ing mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong numan karin, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king laru ning kaligayan mu, linyan me i Jesucristong Ginu mi, Paring alang angga at Ari ning meto sikluban. Ban king pamidaun na king sarili na king altar ning krus, antimong kalinis-linisan a daun ampong ain ning kapayapan, apakiabutan na ing kaligtasan ning meto ketawan, at layun ayampang ne keka ing metung a kayarian a alang kapupusan. Kayarian ning katutuan ampong bie, kayarian ning kabanalan ampong grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampong kapayapan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling kapamilatan ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kabang benging mipanganyaya ya, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak, a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na, pauli ning kamatayan na, ikua na kaming misut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, ampon maligaya mung martir, kambe nang Santo Domingo, ampon i San Pio Kalima, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming merinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, i Among Noli, Among Jasper, Apung Mark, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang kekami matula ampon memun na keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan, kapayapan. Peace with you, peace with you. Peace, peace be with you. And you, and you, peace be with you. Nya ing tinape ning bie, nya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu, para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. Mapilan mu pung announcements. Atin tamu pung second collection ngeni para ya king National Bible Collections. Ang inyo pong donasyon ay makakatulong sa mga programa ng CBCP, Commission on Biblical Apostolate. Kadwa pu, king daratang pung Miyerkules, November 23, 2022, Red Wednesday. Iniimbitahan po namin ang lahat na magsuot ng kulay pulang damit sa darating na Miyerkules, November 23, bilang pakikiisa sa mga Kristiyano sa buong mundo na inuusig at tinutuligsa dahil sa kanilang pananampalataya. Ang ating pong misa, ang ating regular afternoon mass, 5:30 PM para sa Red Wednesday, pero meron pa rin po tayong morning mass at 6:30 AM. Pagkatapos po ng misa ng hapon, magkakaroon po tayo ng candle lighting sa harapan po ng ating simbahan. Iniimbitahan po especially ang lahat ng chapel, pastoral council, at religious and mandated organization ng ating simbahan. Ikatlo po, in preparation for our 200 founding year as a parish, this year, darating po ang isang imahen na malapit sa atin. The image of Our Lady of the Most Holy Rosary, La Naval de Manila, from the Santo Domingo Church on December 1 to 5, 2022. At makiisa po tayo sa pagdating ng mahal na imahen ng ating Inang Birhen at see our schedules na malapit na pong i-post sa ating parish vicinity at sa ating Facebook page. Ngayon po, since the pandemic, ang ating pong mga binyag dito sa ating parokya ay Caballero Baptism because we observe health protocols. But because now na lifted na po ang mga health protocols at natatapos na po ang pandemya, ibabalik na po natin sa dati nating ginagawa ang mga binyag dito sa parokya. For Caballero Baptism, yung tigi-isa-isa po, appointment po for baptism are only available during Tuesdays to Saturdays of the week. At kapag Linggo po, patse Domingo po, ing kekatamu pong binyag, itang laguman, itang abe-abe, keni king pisamban at 12 o'clock noon, starting on December 4. Sa mga magpapabinyag po o may kilala, kamag-anak na bibinyagan, makipag-ugnayan na lamang po tayo sa ating opisina. Muli po, maraming maraming salamat sa inyo. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Ari. Mangaintulid kami sanang mialang kapupusan, kambe na king kayarian na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi a mabibie at magari mangga man king alang angga. Litanya ning Banal a Eukaristia. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesus ing kakatas-katasan. Jesus ing banal. Pakaluluan mu kami. Jesus, Amanu ning Dios. Pakaluluan mu kami. Jesus, bugtung anak ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Jesus, anak nang Maria. Pakaluluan mu kami. Jesus, mipaku para kekami. Pakaluluan mu kami. Jesus, sinubling mebie. Pakaluluan mu kami. Jesus, magari king ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus, datang king ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus, Ginu mi. Pakaluluan mu kami. Jesus, kapanayan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus, kapayapan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus, talapangabus mi. Pakaluluan mu kami. Jesus, kaligtasan mi. Pakaluluan mu kami. Jesus, pangasubli ming mebie. Pakaluluan mu kami. Jesus, ukum ding sabla. Pakaluluan mu kami. Jesus, Ginu ning banal a kapulungan. Pakaluluan mu kami. Jesus, Ginu ning lelangan. Pakaluluan mu kami. Jesus, malugud karing sabla. Pakaluluan mu kami. Jesus, bie ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus, laya para karing makasukul. Pakaluluan mu kami. Jesus, tula ring malungkut. Pakaluluan mu kami. Jesus, talapamie ning Espiritu. Pakaluluan mu kami. Jesus, talapamie karing mayap a kalam. Pakaluluan mu kami. Jesus, panibatan ning bayung bie. Pakaluluan mu kami. Jesus, Ginu ning bie. Pakaluluan mu kami. Jesus, alang anggang matas a pari. Pakaluluan mu kami. Jesus, pari ampong ain. Pakaluluan mu kami. Jesus, tune pastul. Pakaluluan mu kami. Jesus, tune sala. Pakaluluan mu kami. Jesus, tinape ning banua. Pakaluluan mu kami. Jesus, tinape ning bie. Pakaluluan mu kami. Jesus, tinape ning kapasalamatan. Pakaluluan mu kami. Jesus, tinapeng babie-bie. Pakaluluan mu kami. Jesus, banal a mana. Pakaluluan mu kami. Jesus, bayung tipan. Pakaluluan mu kami. Jesus, pamangan para king alang anggang bie. Pakaluluan mu kami. Jesus, pamangan para king pamaglakbe. Pakaluluan mu kami. Jesus, banal a bangkete. Pakaluluan mu kami. Jesus, tune sakripisyu. Pakaluluan mu kami. Jesus, ganap a sakripisyu. Pakaluluan mu kami. Jesus, alang anggang sakripisyu. Pakaluluan mu kami. Jesus, maka-Dios a ain. Pakaluluan mu kami. Jesus, talapamilatan ning bayung tipan. Pakaluluan mu kami. Jesus, misteryo ning altar. Pakaluluan mu kami. Jesus, misteryo ning kasalpantayanan. Pakaluluan mu kami. Jesus, panulu para king alang anggang bie. Pakaluluan mu kami. Jesus, pangaku ning alang anggang ligaya. Pakaluluan mu kami. Jesus, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus, memusan karing kasalanan mi, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Jesus, talapangabus ning yatu, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dios Ibpa mi king banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak, ing talapangabus mi. Pakaluluan mu kami. Dios ing Banal a Espiritu. Pakaluluan mu kami. Banal a atlu, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Kristo, Anak ning Dios a mabie. Pakaluluan mu kami. Dinatang ka keti king yatu. Pakaluluan mu kami. Linasa ka para kekami king krus. Pakaluluan mu kami. Mete ka ban ikabus mu kami. Pakaluluan mu kami. Mikutkut ka king kutkutan. Pakaluluan mu kami. Tinalakad ka ibat karing mete. Pakaluluan mu kami. Mibalik ka king ligaya king Ibpa. Pakaluluan mu kami. Tiburan mu ing Banal a Espiritu karing apostol mi. Pakaluluan mu kami. Makalukluk king wanan ning Ibpa. Pakaluluan mu kami. Datang kang pasibayu, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Pakaluluan mu kami. Ginu, ipakit mu kekami ing ganaka mu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itas mu la keka ring pamisip ampong kapagnasan mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan ding sablang king kasalpantayanan mete. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tipunan mu la ring sablang tau king kapanaligan ampong kapayapan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Antabayanan ampong ingatan mi ing banal a kapulungan. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Papanatilian mi ing Papa ampong ding sablang pari king tapat a kasuyuan king banal a kapulungan mu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pisanmetungan mu la ring sablang Kristiano. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tairan mu la ring sabla king sala ning mayap a balita. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Binye me karela ing tinape ibat banua. Manalangin tamu. O Ginung Dios mi, pane mi sanang aibie ing karampatan a kagalangan kaniting pangatyu na king sakramento ning Kordero miayan para kekami. Miablasanan ya sana ing kasalpantayanan mi king pamanangal king ligaya na a mabibie ampong magari manggaman king alang angga. Ding divinong kapurian. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri ya ing kabanal-banalan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Banal a Espiritu ing talapamatula. Mipuri ya ing Banal a Espiritu ing talapamatula. Mipuri ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kanunuanan. Mipuri ing banal ampong e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal ampon e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua. Mipuri ya ing maligayang pangauli na banua. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria Birhen ampong Indu. Mipuri San Jose ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ing Dios karing anghel ampong banal na. Mipuri ya ing Dios karing anghel ampong banal na. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladua na ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ing kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Cristo Rey! Viva Jesucristo, Ari ning meto sikluban! Viva! Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Chef, parang bukas ka.